¿Sabías que el papel que te dan en la carnicería, donde te envuelven la carne, ese papel te sirve para guardar la carne en la misma nevera? Te lo voy a enseñar en este momento. Tú coges el papel, luego vas a buscar un filo muy fino que hay, lo vas retirando poco a poco y en este mismo puedes envolver la carne que tú has comprado y lo puedes guardar en tu nevera.